Toi tuáñrattú córom no lage? 40 bosór, 50 bosór lóti boi táikko, aijjó foijjonto añára toiyari loidde, aijjó foijjonto añára de asé toiyari loidde, ehón hoódde córom no lage? Aijjó toiyari loi ano, iktiyari loi ano. Tuáñra honó ennán misá hotá hoi faribá né? Tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army re hótom gorí felaibálla bóli, duniyattú nistó-nabud gorí felaibálla bóli, ekke uggúa, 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 bosóror mazé uggúa, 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 uggúa guruf nelaiyó. Nelaite, nelaite tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army re duniyattú hótom goronnán tuáñrattú foroz dhík ói giyói de. Tuáñra laste zaiyóre Mog bagir loi foijjonto mili giyói goi. Dhoóñr dhoóñr gal marór gaidde, dhoóñr dhoóñr gal bisór gaidde, beháya koum ókkol. Mog bagir loi foijjonto tuáñra mili giyói goi. Iín misá hotá néki? Jomuna News or mazé, Bangladecór Jomuna News or mazé marisó. Ói Bangala buzó de, eçé Bangladecór mazé Rohingya kempor manúic asó. Gom gom manúic. Jomuna News or mazé maro ehón. Añára mazé moiddé Mog bagiré saport di, hé, tarár loi hotá yó asé. Tarár fúañti ham goríyum de, añára de tarár loi mili zuli óre Borma hókumotoré mari, añára dini manúic, dini koum íba tákiyum de. Misá hotá né? Misá hotá né endin? Misá bóli hoi faribá né? Mog bagir loi foijjonto milló, ar sára duniyattú hótom gorí fela foredde ennan tuáñralla foroz ói giyé de tálla. Yá arambottú aiyóre aijjó foijjonto iktiyari loiya no yó. Tuáñra ki goródde ela? Yá kempor mazé maramari dór, tuáñra, tuáñra. Hé? Untú hoódde añára ettefak óibolla bóli óre añára de asé dimiskisin gorír, ejelas gorír, hoódde folana, moloi sáb fúdun asé, mastor sáb fúdun asé, uggúa bóle mastor Dil Muhammod bóle. Walla billa tilla hoiddé. Militeri loi mili ARSA maribálla bóli óre. Zammoinna zibá niki mastor Rofik asé, Amijja asé, Amijjare loi giyé. Nakaka gáñthi ennar mazé. Kintu ítara hodún maincé nam no dóri diri, honikkar nam dóra no zadde. Amijja hoóde ítar nam dóri faijjum añí. Íta añáttun ar uoror manúic no. Hotá buzí no ziyó? Toi ítara manúic ókkol de, uçé de asé manúic ókkol. Dar Nakaka gáñthittu añára, kintu dai aiccé de manúic. Eçe foijjonto añárar loi maincé hotá hoó. ARSAre maribálla. Hotá buzí né? Íte bóle ar mottó eçé bóle ki manúic bóle ettefak gorédde. Aijjó foijjonto, aijjó foijjonto e koum endine ARSAre hótom gorí felaibálla bóli óre aijjó foijjonto taráttu dilottú onnán no zagói, muhábbot hoóde ennán no aiyé. Aijjó foijjonto tará plan gorédde ki ARSAre hótom gorí felaibálla. Iín goródde ki? Ar tuáñra aiyóre eçé aijjó foijjonto ARSAre cíkayot goróde, tuáñrattú córom lagón sa. Córom nái tuáñrattú? Aijjó hoódde hoóde añára iktiyari loidde hoóde, añárattú hoóde aijjó hoóde ottó no óiyo, aijjó hoóde toiyari loiya no óiyo. Hé? Gura Arkanor dó Mogor hátor mazé. Mogor hátor mazé Arkanor zonor wójo óilde. Añára mazé moiddé Arkan Armire saport di. Ehón hoóde, e tuáñra. Tuáñrar hémayotor zoriya, tuáñrar hotá ín loi, tuáñrar intarviu ín loi, Bangladecór hókumote yó modot goijjé. Akol bon insán, onora báfi óre só. Tuáñrar hotá ín loi, Bangladecór hókumotor dó foijjonto ítarar ki goijjé? Mog bagire hémayot goijjé. Hotá buzí faijjó né? Córom kiyá no lage aijjó foijjonto? Arkanor zobinor mazé ARSA ektif asé, kempor mazé tura maramari dór. Las hotá ennán, las báfa ennán Rohingya koumottú. Arkan Rohingya Salvation Armyre age diyóre tarár mataháte zodi ham no goródde óile Arkanor mosala sol óibar honókka rasta nái. Añí onoráre hoóidde. Honó gurufore inkar goríbolla saidde no, kintu beháiya hotá, becóroimma hotá iín eçé añí no hoiyó gái social mediar mazé. Arkan Rohingya Salvation Army íba hótom óizon goi mani Rohingya koum hótom óizon goi. Arkan Rohingya Salvation Army íba Arkanor mazé no tákon mani Rohingya koum asé de ín táki no faribó, monot rakíyo, tuáñrare hoóidde. Toóu aijjó añára Rohingya koumottú thaim asé, októ asé. ARSA aijjó ektif asé Arkanor mazé. Añára Rohingya koum zedún tonzim ókkol asé, ínottú ham gorá forer, en hoódde óile ARSAre muúntu rakíyore, ARSAr andaror mazé óiyore añára beggúne ham goríbolla to iktiyar ói zagói. Kintu ARSA honó añárar maa baf no. Zennán sóiyi bála rasta asé Rohingya koumottú, asan rasta, ham goríte, ennán dahá didde. Ar goródde óileyo tuáñra ARSAre muúntu no rakí, ARSAre bad diyóre ham goríbolla soódde óileyo, Wallahul azim, honodin mumkin no Arkanor mazé ham gora. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.